Empecemos por alistar todo lo necesario. Además de limpiar la losa y sacar cualquier sobrante de la grieta, mírala y decide, ¿esta grieta es demasiado estrecha para entrar con un material similar a la masilla? Si es así, toma una amoladora manual y simplemente comienza a pulir o emparejar para eliminar la grieta. Aquí hay un ejemplo que muestra los dos casos. Esta es una grieta que no se ha reparado. Es un poco apretado, pero puedes meter algunos materiales allí. Del otro lado usa una amoladora estándar para cortarlo. Simplemente cortas una línea limpia para que los materiales penetren